Freyr, fyrst æfingin hérna úti í frábæna aðstæðum í Serbíu, þú hlýtur að hæsta ánægð með aðstæður hérna? Við erum mjög ánægð með aðstæðurnar, þetta er frábæra vellir og veðrið er náttúrulega alveg stórkostlegt og allt eins og best verður á kosið. Þetta er fyrst æfinguna með leikmönnum, hvernig lístir á standið á leikmönnum? Mjög vel, það eru allar heilar, svona fyrir utan Dani, hún náttúrulega var að keppa leik í Bandaríkjunum á sunnudaginn, hún var aðalega bara mjög þreytt, hún var bara í hérna, endurheimt í dag. Og aðri leikmenn, það eru allir heilir og klárir í slæðin? Já, það verðist vera, eins og staðinn í dag, það eru allar heilar og tilbúnar til að spila leikinn á fimmtudaginn. Það serbneska liðið, hefur eitthvað kynntið liðið vel? Já, búin að kynna mér það eins vel og ég get, við hérna, erum búin að horfa leikinn á móti Sviss hjá þeim og hérna, svo var ég hérna á leiknum Serbía-Danmörk sem fór 1-1 og það var mjög gott að vera á staðnum og sjá það. Sem að þær voru búin að gjörbreyta sínu leik frá því í fyrsta leik og ég var búin að tala að það væru ekkert sérstaklega skipulagðar en það var gjörbreyting á því. Það er hérna, bara í rauninni breyttu öllu frá A til Ö og virkuðu bara mjög sterkar. Maður getur tala að þetta séu nánast tvö lið sem þið hafi verið að spila fram, slík var hugafæðsbreytingin meðli leikja? Já, nákvæmlega, það var eiginlega þannig. Báðir sendirinnir úr fyrsta leiknum voru orðnir bakverðir í leiknum móti Danmörku og þar spiluðu mjög aggressífa lágpressu en í Sviss spiluðu hápressu, þannig að þetta var bara eins og hvít og svart. Þannig við erum búin að sjá það og erum vel undirbúin fyrir leikinn okkar á fimmtudaginn. Er þetta kannski gott fyrir okkur að þeir náu þessum úrslitum, þannig að við færum ekki einhvern leik með vanmat í huga eftir að þetta er þetta stórt fyrir Sviss? Já, það gæti alveg verið, þetta er allavega, það ætti að vera alveg 100% á hreinu núna að við getum ekki gert neitt annað en borið virðingu fyrir andstæðingunum og mætt af fullum krafti. Nú eru leikmennir í Serbíu á sama hóteli og íslenska liðið, er það eitthvað sem trublaði þig og íslensku leikmennina? Nei, það eru voðalega ljúfar og mikið inn á herbyggi hjá sér, þannig það er ekkert fyrir okkur. Við deilum náttúrulega ekkert aðstöðu þannig, fundarherbyggjum og annað þannig, það er ekkert vesinn. Eina sem er náttúrulega, maður fer nú svolítið varlega í taktískar æfingar hérna með 10 serbneska þjálfara bara 50 metrum frá okkur, þannig að við þurfum að vera svolítið klók hvað við getum verið að gera hérna út á æfingavelli. Nú er hitinn hérna úti hátt í 20 gráður og sól, þú ætlar að æfa tvisar í dag og tvisar næstu daga, það er ekki þó mikið fyrir leikmenn? Nei, við æfum bara tvisar í dag og hérna morgun er æfing á leikvelli og svo er bara göngutúr og hérna haldabolt á lofti leikir eitthvað morguninn fyrir leik eins og við gerum. Þannig að álagi æfingarlega sé verið ekki mikið en við þurfum að passa okkur á sólinni og drekka vatn og hugsa vel okkur, það er ekki spurning. Sólin getur lúmsk? Sólin getur lúmsk og við hérna ætlum kannski ekki að liggja í sólbaði hérna á milli æfinga. Gangi vel. Takk.